buah-buah jala pakirimon ranunga taboto na adong pembangunan ni tugu persadaan ni Oppu Rajanawalu di Parsunian jala gudang dopehita na somaboto di dia Parsunian sonari au naing tu Parsunian jala naing patol hason songo dia do keadaan ni tugu persadaan ni Opputai jala ahado pakirimon tuhita saluhut pinoparni Oppu Rajanawalu. Horas mahita saluhna jala selama pas kama upasatami tuhita saluhna poparan ni Oppu Rajanawalu au Pastor Markus Manurung poparan ni Oppu Rajanawalu sian Oppu Juahata sia girsang rap doho yanakoku Pak Jonathan Manurung doho na Jonathan Borusinaga na tinggal di Jonok tugu persadata Oppu Rajanawalu sonari naing hubege jala songo dia do pakirimon ni nasida tuhita saluhna poparan ni Oppu Rajanawalu taringo tutugu persadanon anaha jadi songo dia do hira-hira pakirimonmu taringo tugu persadaan ni Oppu Rajanawalu ni jadi bolo songo nao sian poparan Oppu Rajanawalu na tinggal di hutan pagingeduaku tu akapoparan ni Rajanawalu nadong di pangaratuan asal ya kamuro hamuna asa hatop sai tuguton boy taulahon tuare-are nengro asa pungu kita di son soni bajo olate mak tu anak ni ba alai memang tung masalah siro hakku mamereng kumali yang tugu persadanon yes memang luar biasa songo dia do manang ise do na payasonon ni jala ise do na majaga nungain sa tu saunari bolo na majaga au sadiri na mangalero aku ala ku ingot do akapoparan ni Oppu Rajanawalu dangaung pika de na mangalero hana terlumubi na di huton bolo di bereng ola lewat songo ni do jauh sadiri tergerak do di rohaku lau payason ima areal ni tugu ni Oppu Rajanawalu maliate mak tu anak niba tu paruman niba adong do neng dohonon ni paruman niba tu sude akka poparan ni Rajanawalu nadong di desa Nawaluon kalau pengiduaku tu hamu amang kasemetuaku idi mana meringanan naka penopar Rajanawalu asimo rohamu tu hita asa terhatop saya tugu nyan asal unang songonom mahita gatung aka tugu tahun mulunga sai bui hita merpasroha memersonang mahita bui mak selanjutnya hita rawat bersama meduk tu hami pe merawat tang pala aje belum hami merawat tang pala butuh hami pertolongan biaya apapun tidak sesanggup kami bantu itulah permintaanku sama sada pakirimon nanang si pasahoton tu sude poparan ni Oppu Rajanawalu jala buah-buah taringot tu tugu persadaton sonari buat tabereng songo dia kondisina memang na bulan Desember nang salpui nunga songonon persidung ni tugu persadanon alai di ujung ni bulan Desember na salpui saha to bason dang di uduti dope paunehon tugu persadanon ala adong kehalangan nadenggan alai mulai bulan naro neng pasidungot tamon na pasti bulan 5 ikos sidung mon ala ninon totok kami mangido tu saluhut poparan ni Oppu Rajanawalu nang mahita totong mangalehon nasa tolak ni gogota manang songo dia pangurupiota laho pasidukon tugu persadaan Oppu. Kita lihat bangunan sekarang yang masih berdiri masih ada perancang
minggu depan akan kita mulai membuka peranca, tinggal buka beberapa peralatan. Dan juga papan-papan peranca masih ada, mahkota nampak sudah bagus, tinggal kita memberikan cat dan juga menyelesaikan plester dari 8 tiang sebagai lambang dari Tugu Parsadani Oputra Janawalu. Taman bisa kita lihat di sini, taman sudah siap untuk ditanami dengan berbagai bunga, sudah diplester dan tinggal penataan. Di atas atau di bawah mahkota nanti akan pasang keramik dan sebagian sudah diplester, tinggal memasang keramik nanti. Demikian laporan pemberitahuan proses pembangunan Tugu Parsadani Oputra Janawalu kepada kita semua, peparan ni Oputra Janawalu. Semoga kita semakin terbuka, memberikan hati dan sungguh-sungguh ikut berpartisipasi. Mulai atama dihita saluhna horas jalagabe.